Zaman sakarang, pengalaman wabarakatuh. HP tu. Amak, pasan anak amak ko yo. Nan sabananyo kami yo indak. Tapi baa lah. Lah talonsong lah. Sabananyo kami indak banyak malarikan bini urang, tapi lah talonsong tu lah. Nah, kapasan Ujang, Bang Eka, Bang Eka. Katagun ndak namuah basalam ka muko, jadi lah dek baduo urang rumah siko. Dek Apak Eka nyo lai datang, di panikahan nyo lai tibo. Ulah mancaliak oi bini urang, bini awak lah tingga sajo. Manate ayam di dalam kandang, tinggalah talua ka timbangan. Kok di kaki pariuak urang, di sinan tibo dapek tanggaran. Kok di kaki pariuak urang, di sinan tibo dapek tanggaran. Pariuak urang jan dikakek-kakek, bapasan denai malam ko. Bia ati bialah pandai, laki urang den jujai juo. Batambah bujang udah kisek, agak rusak iman den malam ko. Kok iyo udah mah tukang pikir, eloklah pikir balam candonyo. Kok udah mah tukang pikir, eloklah pikir balam. Oh, ndak batambah bujang yo, teh. Asli sadang bujang jadi. Udah, ya, udah. Carilah gadang ati marok, keceknyo urang lah tuo. Indak babantah jan sampai ndak lalok, ndak do sikik isi ponggok jadi kanalan. Indak babantah jan indak lalok, ndak do sikik isi ponggok jadi kanalan. Ah, tikam pulo dek Bila agak karabuik labiah ko. Ko dari Dair, dan tolong Bila, dia tangkap Dair. Pada tu. Bapasan denai, pakai daji se, suruahlah bakirani di kamuko. Sayang denai, oi saparante, labiah baraso dari kasadonyo. Sayang denai, agak saketek, labiah baraso dari kasadonyo. Oh, sudah. Ah, saparampek sayang baa pulo tu ni lah pasal. Tapi kalau 75 lah baa, tigo parampek. Sabanta dulu, ko dari panikahan masyarakat. Kalau yang mereka baca tu, nak jadi masalah ko. Ah, kalau Pak Eka ndak saparampek, panuah tatuntuang sayang kami lah. Rancak di muko, Pak Eka duduak, buliah salasai lah bapandangan, panyampang rangkang dari tampuak, taluak gadang-gadang manantikan, kok nyampang rangkang dari tampuak, taluak gadang-gadang manantikan. Danga dek Dair samalam kini, jo uda guru bana sajalan. Hati denai nan dek diuji, denai urangnyo lah pangaluan. Hati denai nan dek diuji, denai urangnyo lah pangaluan. Ado daun sajo nan labiah, apak Eka yo anyo sajo, kami ko indak dalam suang biliak, bilo mananti oi awak sajo. Kami ko indak dalam suang biliak, bilo mananti oi awak sajo. Pak Guru, Dair. Bila. Kalau dek Dair, oh, 99,9 persen. Berarti hampir panuah tu bila sayang. Dan bagi siap Dair ka Pak Haji. Ya, Mila. Masih seperti yang dulu merah bibir moyang. Ada rokok bagitu. Dahulu bana emang papanjang, danga dek Dair dasar mamato. Kok iyo Dair sabana sayang, cubo caliakkan samalam ko. Kok iyo Dair sabana sayang, cubo caliakkan samalam ko. Dari sek banamo minta, bialah kami oi mandangan. Ketek minta ada gadang pun indak, sadang elok untuak pameran. Ketek minta ada gadang pun indak, sadang elok untuak pameran. Pak Guru, Dair. Dek Mak Ir, ketek indak. Ah, gadang indak pulo, sadang elok. Sadang elok untuak pamainan. Lanjut, ya. Danga dek Dair samalam kini, bakandak dibari juo, lah jaleh indak di dalam ati, Makasih dari WA. Jamila Kamila aja lah tu, lah lapeh barangkali. Dia dari tangah ko sana boleh. Tolong, ko Bang Ismet. Badan bakain saduah, sampai bana ko mamadang tadi dari tangah. Tolong ko dia dalam satu. Di Abang Ismet, nan jo bacai, samo gagah kaduonyo, asa dapek dek lai mamakai, labiah dek urang, oi, jati nyo. Bang Ujang. Asri, tolong tanyokan ka Pak Eka. Dia ndak namuah jo basalam ka muko. Dia duo sayang Pak Eka ka sini nak. Pesan Ujang. Sayang Pak Eka ka Rinai Abi, kini sayangnyo ka rangkaian tanam. Ena lah patuik denai manangih, denai lah mabuak dek angan-angan. Oi, Uda Sidar lah galak-galak, mandanga pantun denai malam ko. Pantun ka mati, oi, nak baraja, rang batu balang indak di siko. Ah, nampaknyo ndak ado. Sri, alah tu kalau ndak memang ndak ado sayang Pak Eka leh. Karena lain je lah cari sayang. Sayang denai ka Dajjal sajo. Oh. Lai kadang ade Apak Aji. Nah, iyo tu, kalau ndak sayang, Sri ka Pak Eka, ka Dariel sajo sayang. Ah, iyo. Bialah sayang denai bakti Pak Aji, urang lo gagah, desa malam ko, batando denai bakti Pak Aji, ka mano jalan noi ka sarugo. Baya Pak Aji dangakan jelas, jadi kaniangnyo bakacomato, pado batangui oi baya usah, kasiah batambah oi dalam bungo. Bang, satu. Ah, kalau Ir nan sayangnyo yo Cik Kamila, ndak ado nan lain. Baik, baik. Eh, dek dahulu, anak papanjang. Eh, dek dahulu, tolong dangakan. Kalau sayang ada dibuktikan, kalau wadai baguro samo gadang, tantu sayang akan dibuktikan. Denai ndak picayo jo kato-kato, rancak dapek kini buktikan. Gandang dari wabak agam pambaro, taraso angin oya palapeta. Yo, Pak Guru. Kalau terdapat tu mila, Pak Guru, ini bukan zaman radio, tapi zaman